Aphrangsi si neli pini kadokave ahokpet atovar Arnam along kapeleji, kapeledamji ahokpet atovar alam kachiniji lapen karjuji aning kehang atum aphan an neli Khristo kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli nangtum pen kachethanji alam ke Arnam along kapeledamji aluti. Pirthe athak monit atum pulo, Arnam ke inutvet apotsi nahok pen le dam ta hadak levekpo pusi kipu. Bonta pini neli nangtum aphan ke halabangso alam heno pupedet pen pini pisi ladak ahok aluti ke komatlo. Arnam along kapeleji aphan ahokpet ke komatlo. Labangso alam si neli nangtum aphan kethanji ning hanglo. Monit atum ke prekjam prekjam atovar pen le dam seta keleji ke hadaklo pusi kipu. Seta hadak kapele longvekji aluti ke komatlo. Labangso alam le pini chethan dam sinang. Neli John angdengpi 14 angdengso 6 along pensi neli labangso alam ensi nangtum along nangkapeleji aphan, nangkapachiniji aphan, ahok aluti komat ma, labangso alam neli nangtum aphan parjuji ning hanglo. Ladak pulo, ne helo, athe ke Jisu helo ahok atovar, Jisu henlo ahoklo, lapen alangli henlo chethelo. Lapen alangli pen pete baduta, dak ke baduta, baduta. Puke dak ke akhei alam ave. Monit aphansi pudam. Baduta, badu amonit ta, badu akhei ta, badu amonit ta Arnam along dam un-e. Lasi ladak Arnam amethang araje pen kapinchongdet tang amonit atum an alanglidung kapele longji aphan Arnam ke Jisu Khristo aphan chotsi luti, ahok lapen chethe pinchongdet tanglo. Arnam along kapeleji aphan ke Jisu aphansi alutilo, lapen ahoklo, lapen chethelo. Lasi alangli la pinchongdetlo. Lapen alangli pen pete baduta, badu amonit ta, baduta pulote ladak ke pirthe adang amonit aphansi pudamlo. Baduta po Arnam along ke dam un-e. Po Arnam along ke dam un-e. Lahelo, monit atum an ke Khristo aphan kekroi lapen kedeng pen ajoksi Hemphu Arnam adung ke dam unchotji. Akaprek atovar ke ave. Lasi neli kechengsi pulo, atovar dovek seta kele adim ke isivet mati ko pu. Bonta ladak pini nanglitum aphan neli thandaklo. Arnam ke, Arnam along kapeleji aphan, sining hemreng me, athe ke chomrong me kapeleji aphan, langroi parai kekap-iji aphan, chom arong kapeleji aphan, lake ahokpet ke Jisu Khristo helo. Alangli helo Arnam along kapeleji aluti, lapen alangli anchotsi ahokpet, lapen alanglisi chethe dochot. Alangli alongsi chethe dochot. Khristo helo tovarlo. Pen neli pulo, ne helo tovar. Khristo helo tovarlo. Alangli pen pete po Arnam along ke pale dam un-e. Lake neli le kipu kali. Bonta lake Jisu Khristo amethang amatsi kipu, lapen Arnam amethang alam alongsi paklangdak tanglo. Hemphu along komatsi arludampo ma? Arnam along komatsi arludampo? Matsi dam unpo, matsi dampo? Alangli hem kangthir komatsi lutdampo ma? Arnam along, Arnam kedo adim along matsi dam unpo? Arnam ke, Arnam ahem, sining hemreng me, chomrong me along komatsi lutdam unpo, lutdampo ma? Luke angdengpi 24 angdengso 3 along labangso alam than pameka tanglo. Labangso akarju alam ke hastro mate Bible alongsi akarju pedolo. Pima Hemphu Arnam adung badu amonit ta arludam un-e lapen kelutdamji aphan ta un-e. Ne pen pe te. Jisu pulo, ne pen pe te baduta lutdam un-e. Ante ilitum kopusi kadokave nahok atovar pen dam seta hadaksi lepo pu kipu unpo. Nangli mathatha. Hemphu si ekevi abang lo. Hemphu si ilitum aphan ekevi abang lo. Lasi kangtingpik karnuk nei ajole dam seta Hemphu ilitum along do apotsi phere athai avedetlo. Pima alangli ke ilitum along dolo. Hemphu si kevi abang lapen achin lapen akaibong pensi ilitum aphan kaiketa ekerai abang. Itum aphan kejapon abang lo. Luk Lun 23 anangso 4 along itum theklonglo. Lasi dhoromi lapen kekroi thirklong aron pen keklem arat kelutdam anghap ke kaiketa ingpudam. Komat atum aphan lo? Dhoromi lapen kekroi thirklong atum aphan ke inghap kaiketa ingpu pidangsi bilo. Pi apot ladak ke nangli lapen neli ke lutdam un-e, papi pen ke lutdam un-e, pap pen plengset ke itum lutdam un-e, bonta ilitum jongsi dhoromi lapen kekroi thirklong atum pulote halabangso atum aphan ke anghap ta ingpudamlo, atovar kedamji aphan joikelo. Jisu henlo inghaplo. Jisu pulo, "I am the door," ne henlo inghaplo. Alangli anat pen aroi arlo, hem arlo kelutdam abang aling ke jokji. Labangso abang ke aroi arlo lutji, angtan ta nangbarji, nangbar ta longji, lapen chopan ta longji. Jongsi Jisu Khristo pen jongsi inghaplo pulote, alangli pen le arlo kelutji aphan damde te along kaprek anghap ke avedetlo. Anpar ke nangli kanghu abangsi man nangpo, hem tukplut nangpo. Seta ladak pisi pulo, Jisu ke inghaplo. John angningpi 10:9 alongsi labangso pulo, "I am the door." Ne pen kelut abang, ne hoi pen, nephan kekroi abang aling ke halabangso ahem along, Arnam ahem along, kangthir ahem along dodun longpo. Nanglitum Khristo aphan kroilo apotsi, Khristo pen ajok nanglitum Arnam akangjinso longdunlo. Lapen nanglitum adak atur ta la ahut nangli chelongdunji pu aning kachethedam pen apotsi ili ning arong kaiketa. Because I believe Jesus. He is the door. He is the way. Alangli henlo inghap, alangli henlo tovar. Ne la alangli pen pete ne halabangso ahem lutdun longle pu nangli chechinisi la kedeng atum an, ahok pen kedeng atum an, kekroi thirklong atum an, dhoromi atum an, lake thangnat akesung avesi ning arong pen dopo. Roma angdengpi 10:9 along itum aphan thanlo. Nanglitum Khristo pen kajelangpet, Khristo along kedodun rapet, lapen alangliphan kekroi pen ajok, alangliphan kekroi pen ajok ning theklong pen Arnam adung nanglitum angthin kethe pen, phereredet pen atheke, phereredet pen, lapen ajakong pen, kainiti pen kali, labangso ajakong ta itum longdunlo. Hadak kedamji ajakong itum long, Khristo pen ajoksi itum longdunlo. Ephesus angdengpi 3:12 along itum aphan labangso alam ethan pametanglo. Arnam ke nangli kam an chini. Arnam ke nangli keklem akam an chini. Nangli jakong asapnat lata chini. Kekroi pen ajok, non ke nangli ke asapnat, tebonta nangli Arnam alam patepekpedetlo. That means dhoromi kekroi thirklong atum ke patepekpedetlo. Lapen alangliphan kroi pemelo, kekroi thirklong pusi pu, dhoromi pusi pulo. Alangli Arnam nangli ingno kangpudang anghap bitanglo. Lapen lake baduta inghap un-elo. Those who accepted Jesus, Jisu Khristo aphan kelongtang atum, Jisu Khristo aphan kedengtang atum, ahok kekroi theklong atum, dhoromi atum, alanglitum aphan kangpu anghap ke baduta inghap un-elo. Labangso anghap si arlo ponvekpo. Pi apot ma nangli Jisu Khristo aphan si nangli hodai pettanglo. Nangli akekroi ta hodai pettanglo. Lasi Jisu Khristo henlo ahok, ahok atovar lo. Po along kapeleji atovar lo. Lapen nangli alam kekroi pen ajok, nangliphan ke halabangso atovar kedamji, lapen halabangso ahem kelutji anghap agate nangliphan ke ingpudangpo. Nangli along ke kaiketa inghap un-elo. Lapen baduta nanghap un-elo lake. Badu ajakong ta inghap un-elo lake. Khristo si po Arnam along kedamji aluti binong lo. Jisu Khristo helo po along kedamji aluti binong lo. Pi apot Jisu amethang si pulo, ne helo tovar. Ne pen pete baduta po along, Arnam along, kapinchong abang along, sining hem rengme dam un-e. Akaprek aluti pen kedam un-e. Lake pudaklo. Neli le kepu kali. Khristo amethang masi pudaklo. Jisu pulo, neli helo tovar lo. Neli pen pete baduta po along kedam un-e. Labangso Jisu kipu alam athe monit atum chininedetlo. Chininedetlo. Kaningje thap pusi matha ronglo. Bonta pini pirthe athak labangso aluti kangvai atum ko-an lakh lakh amonit si kangvailo. People, he is the way. Alangli anchotsi. He is the only way to reach heaven, to reach the Father. Po along kapeleji atovar ke Jisu pen anchot. Lasi pini pirthe adang kedo amonit akhei atum anta Jisu Khristo atovar si ingvailo. Jisu Khristo aphan si ingvai tanglo. Jisu ilitum aphan kebeng ape anat pen, athe ke amethang abang arpum pen ajoksi isi kereng atovar kimi ithik pilo. Ithik pilo. Kereng atovar. A living way. Kereng-et atovar ithik pilo. Amethang si itum ithik pilo. Alang methang si thengpar athak thilo. Lapen ithik pilo halaso adim kapaleji aphan ke. Lasi Jisu pulo, ne helo luti binong lo. Arnam along kapaleji aluti binong lo. Ibri angdengpi 10:20 along nangtum lang ante theklongpo. Jisu si ahok atovar lo. Ahok atovar lo. Hemphu kemesen amonit atovar panai botlo. Atovar panai botlo. Kemesen amonit atovar panai botlo. If you are righteous, if you are not sin, you are not disobedient, if you believe Jesus, Jisu Khristo aphan nangli kroilo tangte, nangliphan atovar ke panai botlo, pakka atovar, ser atovar lo. Latum akahelat atovar nangpaklam-etlo. Isaiah along 26:7 along. Jesus himself is a way. Jisu Khristo methang masi luti lo. Apotsi alangli neivet. Ser pen kebui atovar neibong. Itum le non four lane vanglo. To ekdom tovar kemeso kali. La-an seta ingtui tui ingdai dai dolang, katharun dolang, neli motor kevek ahut seta lason lo, pen nangchonder reti dolang. Bonta Jisu Khristo kebui atovar ke, Jisu Khristo ke dak ke kangtui kangdai avelo, chiklamdirlo, neipotlo, neibotlo. La apotsi Hemphu nanglitum Arnam, nangli kekroi Arnam, nanglitum kedam nangji, lapen nanglitum keklem nangji atovar kapaklangji le, nanglitum Arnam aphan ardomnon. Nanglitum punon, Hemphu ahok atovar nepaklangtha. Pini ake-ongpi atum labangso alam pen ardomlo, lapen halatum ahok atovar ta longlo. Non het jonglang. Inut Hindu amonit si hakhi pilo. Ne Jisu Khristo along kevang pen ajoksi ne akejok longlo. Ne pirthe dam kedam nangji adim an mondir an dam-etlo. Bonta ne Jisu si nephan tovar keme ne japonlo. Lapen ne akeme longlo, ne akejok longtanglo. Jisu henlo ahok atovar lo. Lasi Jeremiah phlikep hini angdengso kethom along ke ardom non pusi kipu. Ardom non, chardom non, ahok atovar nangliphan nangpaklangji aphan. Pima kereng iji achethe anat kedam anghap angho ke bihek. Atovar ta chingkinret, lapen la kethek long atum ta ong-e. Ahok lo. Tovar chingkinret apotsi monit atum kedamji, laso tovar kelatji ning hanghe. Tovar bi-ong ko pu. Amatsi nelitum dam komre. Neli ahut pen asonsi, Bangalore do ahut, neli sopo abang pulo, pu pen dam nanglo pu, traffic jam doji pusi alangli akaprek atovar so pensi kevang. Lapu ke motor ta ong-e. Thangnat ta kesung ave. Tovarpi kedam atum dopikji. Bonta tovar so kedamji atum komek. Jisu Khristo ke ahok atovar, bihek atovar, bonta neibot atovar. Kangtui kangdai ave, hadak cheklamdir atovar, keneibot kechunbot. Mathot jongni pi throksi krepho along, itum labangso alam. Thol bihek, atovar ta bihek, kedam atum ta ong-e. Nangli halaso atovar kedam abang ma kalima, lata nangli chemathatha. Lasi laso atovar ke kangting lapen kithi abin kangni atum aphuthak sining angsong pen aturturji. Ning kangsam atovar anatsi ephan ejaponji. Itum aphan ejadun. Halaso atovar sosi kejadun. Hala kechunbot. Atovar ke asap seta hala keneibot, kangthir-et, kevenlor atovar si itum aphan ejaponji. Luke aningpi isi throksi kep ra sirkep along nangtum langte theklongpo. Lake ilitum kedam nangji atovar lo. Halabangso atovar sosi itum kedam nangji atovar lo. Labangso atovar kedam atum an aphan ke arleng kesar atum arjudunpo. Arleng kesar atum arjudunpo. Nanglitum ke konat pensi kevang, lapen konatsi kedampo? Hala Jisu Khristo atovar kedam atum aphan karju ke la. Kangsai kresirkep, krethroksi along nangtum langte theklongpo labangso karju alam. Hadak tovarpi akrong dopo, amen ke kachepangthir atovar. Kachepangthir atovar. Halabangso atovar so ke, halaso atovar amen ke kachepangthir atovar pusi pudetlo. Halabangso atovar papi inut bak ta halat ledetpo. Halabangso atovar ke papi atum ke dam thekthe. Lasi pini monit atum pulo, tovar dovik ko kedamji atovar ke an ke-ong le. Keleji adim ke longvet mati ko pu. Kali. Halabangso adim keleji atovar, lake atovar amen amatsi kachepangthir atovar. Halabangso atovarpi ke papi atum, keheno atum kedun thekthe. Kengkam chejordun thekthe. Inglitpik latum aphan. Un-edet kedunji aphan. Kejoklu atum aphan, badu aphan ta jap pachobei bedetpo. Papi atum seta halabangso atovar dun thekthe apotsi halatum aphan ke papi atum ke japon pelo. Bonta kejoklu atumsi japonpo di. Badu ta latum aphan kopilo puji abang ke pachobei athai pulo lake. Papi abang avideng nangtangdetlo ke. Papi atum ke dundedetlo ke ante. Tente hal pusi la pap akam, keheno akam keklem japonpo. Kilu atum avedet tangdetlo ke. Chongthui, kilu atum do ta kachongthui abang avedet tangdetlo ke. Lapusi laso atovar kedam ke kilu pu dak neli dak theklonglo, kilu pusi pu, kilu. Kejoklu atum aphan badu aphan ta ja pachobei bedetpo. Nangli joklu vok, ludet lomdet, thang ning chinine abang aphan ta hadak ke nangchobei belo. Ahut pen ke neli 78 aningkan neli bang adet kedam chenglo. Itum India adet along bang state kedam cheng. Neli UP kedam cheng ahut. Moradabad along station kethe so kali. Hadak neliphan inut amonit, Punjabi amonit aphan pulo, "Train hup pusi dolo, bus dole dak pen dunjui nang," pu. Seta neliphan tovar keheno si nangjaponlo. Seta halabangso neliphan Arnam akarjong than ke, "Cholo na inquiry along damdedet," pusi. Lasi inquiry damlo, jo Dehradun a-train kedamlo, Dehradun a-train jo lahenlo jo pusi neliphan pu Dehradun a-train dampo, damthrang da pu. Lasi ne dunlo, Dehradun ne lelo. Lason hadak avedetpo, chongthui abang avedetpo, badu aphan chongthui abang avedetpo. Isaiah 35 nerkep along labangso alam itum aphan thanlo. Arnam amethang kedo adim along pen rat atum aphan kelangji ning hanglo. Latum kadokave kekroi thirklongte isi kachobei ason chot. Dei, ladak ako itum pulo, Jeremiah 92 along abangke, halatum laso tovar kedunji aphan ejak atum ke pu jongjong chot, jongjong chot, jongjong chot. Pi pu Arnam hadak pen nangtheklonglo. Laso tovar kedamji jongjong atum ta do. Pini Christian atum jongjong Christian ta do. Kekroi hoi Christian ta do. Halaso tovar ke nanglidun thekthedetpo. Pi apot ma halaso tovar ke lake kachepangthir atovar. Lake kangthir-et atovar lo. Dhoromi atovar. Laso Arnam ke la akam ko-an kechoklem pensi klemlo. La alam heihei chikiklong athenglo. Laphan ke, kerai kiri atum an aphan ke la chong asonlo. Labangso Arnam aphan, labangso tovar kedun atum aphan ke, laso tovar athe ke Jisu Khristo aphi aphi kedun atum an ke, alanglitum aphan ke kopiloma chong asonsi dak dopo. Dei, kiri pon abang asonsi dopo. Lasonsi dak itum thanlo. Lun 18 angdengso 30 along itum theklonglo. Pima Hemphu keklem aling ta, Hemphu keklem aling ta dhoromipet, keklem aling ta ingthirpet. Lapusi Jisu ke ahok atovar lo. Lapusi alangli ke ladak ke nane hailik dolang, konane ke dak vanglang athai avelo. Akeno avelo. Lun 405:16 along itum aphan labangso alam itum thanlo. Hemphu pulo, sining heihei kangtui pirthe athak pen kangtui-o asonsi ne tovar heihei lapen ne kamatha heihei ta ingtuiving. Ladak ke lang le un-e, laso tovar ke. Ingtuiving, kamatha anta kangtui, akangdei kali. Nangli pen neli akamatha ke akangdei. Diabol kaiketa nangliphan akangdei si kamatha. Isaiah 55:9 along itum aphan thanlo. Ladak recho akethenei Nebuchadnezzar pulo. Recho akethenei Nebuchadnezzar pu pisi pulo. Arnam kapejok abang aphuthak pisi pulo. Abangso ahok atovar aphuthak pisi pulo. Ne sining arecho aphan rolo Arnam. Man pilo Arnam. Lapen anong pethelo Arnam aphan. Arnam keklem ason an chokpet. Lapen kengset, lapen kachepindak akam keklem abang aphan alangli pebiheklo. Labangso tovar ke chingki ra pusi nangli ani kachepathe kachepindak atum dun un-edetpo. Jisu ke ahok atovar. Laso ahok atovar along ke, ahok he atovar kedam atum ke dun thekthelo. Lake nangli lapen neli ningje bi ningje. Kadokave atovar le sining kepalepet unji kali. Lapen labangso atovar kapaledunji aphan ta nangli chesik peme nangji. Hemphu atovar heihei chokpet. Lapen kechokpet arat atum la kekroi pensi rengji. Bonta pap atum patikung lapen kli pima lahei latum kroikre. Laso atovar kedun atum ke Jisu Khristo aphan kekroi atum si dun thekchotji. Bonta nangli kroikre te patikung kongdeng si nangchetut chiling-o si tongropji. Laso atovar dun un-e. A Hosea 14:9 along itum aphan thanlo. Arnam arjapsi pirthe punlo. Arnam langsi det heihei pachingdat tanglo. Dover alongso heihei aklong inglim tanglo. Arnam atovar ke hako pen ahut ason. Kadokave vir-et seta Arnam atovar, Hemphu Jisu Khristo lake kaiketa doklong lapen thirtuklo. Lake Habakuk 3:6 along nangtum langte theklongpo. Pima Arnam akangjinso ko-an akethe, lapen gyan lapen akachiki ko-an akarsik, akachini ko-an akarsik, akachini ko-an akarsik. Alangli kaparai alam heihei matsi than pachinidak unji ma? Arnam keklem athe matsi chini un ma? Arnam kebui atovar itum chinidam un-e. Arnam kaselam, alangli kapinchong alam chinidam un-e. Bonta Jisu Khristo aphan kekroi pen ajok halabangso atovar ilitum chinidam un. La Roman angdengpi 11 angdengso 33 along itum aphan thanlo. Hemphu ke jakong theparpik Arnam lo. Kadokave keklem un abang. Arnam akam heihei an, heihei ke theparpik lapen manghumeme binong. Alangli kebui atovar manghumeme binong. La ahok atovar, Hemphu Jisu Khristo pirthe athak nangketoi ke, haba sining lapen pirthe athak atovar, adon nangkedon ke manghumeme alam binong. Arnam ke kejutdun-e akai apar akai ta dover. Dover arecho lo. Alangli ke dover arecho. Arnam keklem akam an chok peme lapen ahok binong. Tangte nangli pupo ma? Sining kedamji aphan ke nahok pen kedam seta lepo pu. Neli nanglitum aphan pupo, lele, korte lapen jir atum. Pi apot ma, neli kelong, hastro along kelang, kaprek kaprek ahastro along lang seta, sining kepaleji aluti ke Jisu anchot. Lapen akaprek amen, lason amen ke nahok ta pipe pen, laso aluti amen ke nahok ta pipe pen la kachepangthir aluti Jisu Khristo helo. Khristo helo ahok. He is the truth. Alangli helo ahok. Alangli pen pete Po along nangli paledam un-e. Ahok. Alangli helo ahokpet ke. Alangli pen apar ke baduta ahokpet amonit avelo. Ahok ke ador kesonei ajoton lo. The truth is the most precious things. Ahok helo ador kesonei ahormu lo, amar lo, ajoton lo. Arnam nangkipi aron ke pirthe suri suri aser lapen arup kedo-an apar ador somu lo. Arnam nangkipi alam, Arnam nangkipi aron ke lake pirthe athak ta suri suri aser parat ador kesonei ahormu lo, ador somu lo. Ser apar Arnam ahukum heihei aphansi chinghon muchot nangji. Arnam kitung kepi ahukum, ahok ahukum, ahok alam itum la chinghon muchot nangji. Lake aju kavepin aser apar lo. Nangli Arnam kechak heihei apot nangli ning arongpik nangji. La ador keso akhi mane abang kelong asonsi ning arong nangji. Pi apotlo pini ilitum ning arong chipithekdet Arnam alam kelong apot? Arnam alam nangtum along kepale apot karjuji pi apot ning hangdet? Pi apot ma nangli lapen neli ahok alam kachiniji aphan itum ano buiklui, itum emek selok, itum ining chingkir. Bonta ladak pisi pulo. Lun 197, 97, 127, 162 angdengso along nangtum lang theklongpo. Lake ma, ador sopik kayang. Ahok alam ke. Jisu henlo lam lo. John angdengpi 1:1 along kechengsi lam do. Lam lake Arnam alongsi do. Lam lake Arnam lo. So labangso alam, Arnam alam. Pini neli nangtum aphan kethan Arnam alam. Labangso alam ke ador kejum ahormu kali. Ador sopik ahormu lo. Laphan kachinghon nangji akenang lo. Lapu kali tangte, labangso ahok alam pen kali tangte, labangso ahokpet kali tangte, nangli halabangso adim along keledunji aphan, atheke Po along, Arnam along chomrong me keledunji ke nangli ning theri non. Lake nangli ajat pen ta ledun un-edetpo. Khristo henlo ahok lo. Jesus is the truth. Jisu henlo ahok lo. Lam monit nangcheplanglo. neli nangtum aphan pulo. John aningpi isi 14 along atum aphan pulo. La monit nangcheplanglo, lapen alangli kanghon kangjinso, lapen ahok pen plengsetsi ilitum angbong nangdolo. Ilitum Jisu Khristo adak atur theklonglo. Labangso adak atur ke sopo poi pumpet abang amethang apo pen kelong adak atur asonthotlo. John 1:14 along pu. Lasi neli pu-etlo. John 1:1 along. Kechengsi lam do, lam lake Arnam alongsi do. Lam lake Arnam lo. Arnam lam pisi palang monit nangplanglo. Jisu Khristo peso pirthe athak vanglo. Ahok alam dak pirthe athak nanghirtuklo. Tangte pini mane abang jongsi Jisu Khristo aphan inghon pulote, alangli ke Jisu Khristo aphan chinghon pame nangji. Chinghon muchot muchot nangji. Pi apot ma alangli henlo ahok alam lo. Alangli henlo ahok alam lo. Khristo henlo ahok alam lo. Jisu pulo, ne henlo ahok. Ne pen pete baduta Arnam along pale dam un-e, dam un-e. John aningpi 14 angdengso 6 along pulo. Ne pen pete ako baduta. Except Jesus, no one. Baduta. No man come to the Father but by me. Ne pen pete baduta pu adung vang un-e. Alangli pudak. Jisu thakdunsi laso alam kepudun do. Neli ahok alamjir kethanjisi pirthe athak vangsi mahang nangtheklo. Ahok abe atum anke neli lam arjupo. Ma mati pulo. Pilat recho ba. Nangli recho ma pu. Karju ahut alangli kethakdun alam ke lahelo. Nangtum langtha. Nangli kipu ahok alam lo. Bonta ne ke ahok, ahok pusi pu. Ahok alamsi kipuji si vanglo. Ahok alamsi ne kipuji aphan pirthe athak ne vanglo. Ahok alamjir, ahok alamjir kethanjisi pirthe athak ne vanglo. So, Jesus himself is the truth. Jisu amethang amatsi ahok lo. Pi apot alanglisi lam lo. Pini nangli jongsi Jisu Khristo aphan kroilo pulote, nangli halabangso ahok alamsi nangli kroilo, lapen nangli sining hemreng me kedamji atovar kelongdunlo. Ahok nangli longdunlo. Arnam ke ahok lo. God is truth. Arnam atovar ke choklim lapen ingsai peme. Nang Arnam ke kekroi thirklong ahokpet, kopisi akechok lapen akeme lasi keklem. And this is the truth. Ahok pisi nangli keklem, ahok lo le, chobei belo. Kalang te kalang lake. Dam un-e te dam un-elo. Pale dam un-e te pale dam un-elo. Ne pen pete baduta pu along vangve pulote nangli dam un-elo. Katovar kaprek avelo. Ake ahok alam lo. Nangli pini kachematha nangji ahokpet alam lo. Nangli labangso alam ahok komat lo. Ahok ke Jisu Khristo lo. Ahok komat lo. Ahok ke Arnam lo. Lasi ninghang aling keklem ahemphu ke nang Arnam lo. Alangli kaita kachechak ason, manghume ason, alangli chechaklo. Alang keklemji akam lake ahok. Itum keklem, penap vangpo dei pu nangklempo detji. Klem thako dei pute klempo detji. Bonta Arnam ke lason kali, Jisu Khristo ke lason kali. 2 Samuel 7:28 along atum aphan thanlo. Sining pirthe lapen talo lapen laheihe alang kedo-an kapinchong abang, Hemphu Arnam aphan kachiki abang ke rengme. Ahok alam lo lake. Labangso nangli non karjapdun alongle athak, alangroi, athengpi, avotek, voso, kadokave nangli ketheklong an kapinchong abang aphan kachiki atum an ke rengme. Api puma lake ahok. Lake chobei ave. Lake dak kopine kapangvui ahormu ave. Lake ser binong lake. Ador keso ahormu binong. Abangphutin ta, abangphutin amonit kachobei abang plang seta Arnam ke kaiketa ahokpet abang lo. Athe ke hastro along pulo, Arnam kaningje pen ajok alangli ahokpet abang lo pu klang nangji. Lapen nangliphan kangsai ahut ta Arnam alam hei hei pensi, Arnam alam pensi alam hai nangji. Laso apotsi labangso Roman nangpi kethom phli along labangso kipu alam ke lahenlo. Kangsai arni ta labangso ahok alam pensi nangli ingsai. Nangli Arnam alam pensi nang ingsaidetji. Halabangso Jisu Khristo ke ahok apotsi, Jisu Khristo amen pensi nangliphan ingsaiji. Nangli kroi ma kroikre ma pusi karjuji. Nangli kroikre pute nangliphan ke hasti doji. La itum aphan thanlo. Arnam ke kaningjetang alam ke chobei un-e. Alangli ke pachobei be. Alangli ke ahok nangjetanglo, lake ahoklo. Lasi ili Arnam along kachepachongdam atum ke Arnam ilitum aphan ning ekepathe ason kelongji aphan ning kachetheklong ajakong itum longlo. Itum ke ahoklo, ne Jisu pen Khristo pen kroilo, neli ke labangso aluti, lapen labangso ahok ne rimtanglo. Itum ajakong dopo, Ibri 6:18 along puri te nangtum theklongpo. Lasi ilitum ahokpet nangji. Lasi ilitum kadokave atum ta ahokpet nangji. Kachobei abang achethe thihekji. Bonta ahok ke kaike doverji. Amen. Kachobei abang ke achethe thihekji. Bonta ahok abang ke kaike ta doverji. Sarlamthe 12:19 angdengso along labangso alam itum aphan ethanlo, epaklang dak khangjanglo. Ilitum keklem nangji ason ke lahin lahin ahok alam kachipu nangji henlo, kachethan nangji henlo. Nanglitum anghap hehe along akangsai ahokpet lapen ning kangsam aphan le klemnon. Lahin lahin aphan ning arlo akeheno abidi mathari lapen chobei aseme ning dokri, athe lahehe ke Arnam kahijim amarlo pusi Hemphu pulo, Zakaria angdengpi 8:16 along. Ahok kaningjeje atum aphan. Jisu abang kekroi atum an pini ahok he alam ta ningjepik. Ante you are not. Nangli kalilo tangte. Ahok ave. Nangli ning arlo ahok ave. Labangso ahok ave atum an ke lake akesung itum phopo. Pi apot ma Arnam hijim. Pini onsi Jisu Khristo abang kekroi atum ahok alam ningjeje, ahok alam pen thanthe, ahok alam pen pupe pulo tangte, kangsai atum ta, lason Christian akangsai atum do, halatum ta ahok pen ingsaidun thekthedet pulote nangli ke Arnam aphan ahisap pi nangji. Nangli Jisu Khristo aphan kedeng abang baptisma enlo, lali ke nangphan pejokje. Bonta nangli ahok si nangliphan pejokje. Ahok akethan si nangli ingho along do nangji. Lapen nangli ingho pen ahok he ason pabarbedet nangji. Lake itum aphan hastro alongsi itum aphan ethanlo. Nangli ning kangsam lapen athikpet si anut kaprek pen kengkam chejor nangji. Lapen ongdung atum kaheno keklem pen khangdun nangji. Ahok he keklem atum aphan ta nangli khangdun nangji. Malaki alo along 2 angdengso 6 along itum aphan thandaklo. Lasi nanglitum non pen apara ke pachobei rinon. Ahok alam le ningjenon. Tebok abang aphan ahok alam le ningjenon. Pima nanglitum kadokave ta Khristo abang a-ok athan heiheilo. O Christian atum, o kekroi atum, pini pi apotsi itum kachobei alam ningjebomlang? Pi apotsi itum kachobei alam pensi itum lahin alam pen chehovoilang? Pi apotsi kachobei alam pensi itum lahin alam pen cherangseletlang? Ephesus angdengpi 4:25 along itum aphan labangso alam thanlo. Ilitum Christian kachipu atum an, Khristo aphan kekroi atum an, kekroi kachipu atum an, itum a-ok athan isivetlo. Itum angbong ke lahei kachechobei akam klem nangnelo. Kachelang un-e akam klem nangnelo. Ahok akangsaise klem nangnelo. Lasi non ke Arnam alamjir ahok alam ke nanglitum avam chingtin-i avam kok ason le ennon. Ahok alam ke nanglitum avam kachingtin-i avam kok ason le ennon. Dhorom akam ke nanglitum aning kacheden-i achongplang ason le ennon, athe kechong achongplang. Rong chedan atum asonsi pulo. Aning achongplang along. Jate dak bullet proof dokoklo. Bang nangpathi un-edetpo. Lasi ahok ke piloma nanglitum avam along angbong chit le ennon. Ahok alam kaningjeji aphan. Kekroi anatthu ke nangtum la chongplang, dhoromi achongplang. Dei, labangso le nangtum on dhoromi ke, dhorom ke, dhorom, nangli akekroi ke, nangli kekroi ke, nanglitum aning kachedeni achong ason le ennon. Ephesus angdengpi 6 angdengso 14 along itum aphan than. Khristo helo chethe, alangli chethe pen pete Arnam along pededam un-e. Jesus is the life. Jesus is the life. I am the life. No man come to the Father except me. Ne pen pete baduta Hemphu Arnam along lele. Chethe ke adorso dak khangjang. Lapotsi nanglitum apran apar kopisi chojima, kopisi jonjima, kalite kopisi chumjima, lapen la aphan ke nangli ning birinon. La apar epran themulang, echethe themulang, lapen pe ri apar ta e-ok themulang. Kalima? Matheus angdengpi 6 25 along labangso alam arjulo. Nanglitum phere nangne. Nanglitum baduta phere nangne. Pima la bosok puru ake-ongpi apar nanglitum ador somulang. Ador keso ok pen apar ta ador keso lang nangtum ke. Nangtum ador ke la kha-un-edet ador. Pima mane abang pirthe adang, mane abang pirthe adang longpet seta amethang achethe, nangli chethe pavirdet lote nangli kopi ale doma? Kalite inut abang kopi pensi amethang achethe namthu unjima? Once you lost your life, nangli la cheparengthu unjima? It's not possible. Pareng un-elo. Nangli chetheng bodet te, nangli khi do-an seta kopi ale dopo ma? Thangta ale ave. Nang keplang atum longpet tame pirthe, kereng me-an longpet tame, nangli chethe jongsi ingbodet te, chepangbodet te, nangli virdetji, laso kevir ke nangli chenam thu unjima? Labangso chethe nangli chepalong thu unjima? Lake nangli mathatha. Matheus angdengpi 16 26 along labangso alam itum aphan arjulo. Chethe ke adap arni ketur akethang ason. Your life. Nangli chethe ke, neli chethe ke, kekroi atum achethe ke, lake adap arni ketur akethang asonlo. Adap aphrang arni kevangreng asonlo. Katpathe angdang asonlo. Kapinchongtang an alam pensi chethe longlo. Lapen labangso achethe ke monit atum akethang lo. Kapinchongtang an lam pensi, alam pensi, Arnam alam pensi kapinchong kadokave ta, labangso ke chethelo, monit atum achethelo. John 1:4 along atum theklonglo. Chethe ke dorphlup achethe, dordedet achethe kali. Labangso achethe ke dorphlup achethe. Pima Jisu Khristo kevangji, nangliphan chethe nangkepiji lapen la kapadorphlupji aphansi alangli kevang. Labangso pirthe ta kevang. That's why he say, "I am the life. He who believes in me shall never die." Nelo chethelo, lapen abang kekroi atum anke thithedetji. Thilot seta alangli rengji. Labangso John angdengpi 10:10 along itum aphan than. Kethitang pen kerengthu achethelo. Kethitang pen kerengthu achethelo. Jisu pulo, "Kethi pen kerengthu kethur lapen chethe ke neli helo." Lasi ne Jisu aphan kekroi abang aling ke thi seta rengthuji. John angdengpi 11 angdengso 25 along labangso alam than pame kal. Nangli labangso alam nangli chini pametha. Jisu helo chethelo. Nangli jongsi Jisu dolote, nangli along dolote, nangli alang along dolote, you are having a new life. Chethe kimi nangli longlo. Kejut un-e achethelo, alangli helo. Jisu Khristo helo kejut un-e achethelo, everlasting life ke komatlo, Khristo helo, Jisu helo. Anu kaprek along labangso achethe ave. Monit atum kaprek kaprek montri dovangpiklo, kaprek kaprek arnam dopiklo, bonta atum thidet. Bonta kerengthu badu arnam ta itum theklongle. Jisu pen apar ke kethi pen kethur alam nangli arjulong-edetji. Pirthe hastro lang-etnon. Thi-etlo. thi-etlo. Kereng thu alam ave. Bonta Jisu Khristo anchot kithi pen kethur alam nangli kelongji. Lahelo, ilitum aphan kithi pen ajok pap kapare chodet asonthotsi, Arnam akangjinso ta Hemphu Jisu Khristo pen ajok ilitum aphan dhoromi epeplangsi lapen kejutdun achethe ipisi parecholo. Amen. Nangtum matha tha dak. Neli non batai si pulang, Arnam akangjinso en Hemphu Jisu Khristo pen ajok ilitum aphan dhoromi epeplanglo. Epeplangsi lapen kejutdun achethe ipisi parecholo. Lapu ke pap parecholo. Non ke Jisu Khristo aphan kekroi atum an ke non ke kopilo? Chethesi parecholo. Amen. Hallelujah. 1 Timothy 1:10 along nanglitum la, oh, sorry, Roman aningpi 5 aningso 21 along nangtum langlote theklongpo. O ko-an manghume Arnam itum aphan kipi achethe, kejutdun achethe. Kithi pavirdet. Labangso achethe ke kithi pavirdetlo. Non ke ekapejok abang Jisu Khristo nangcheklang pen ajok la paklangtanglo. Khristo kithi ajakong pavirtanglo. Amen. Lapen birta keme pen ajok kejutdun achethe paklangtanglo. Amen. Birta keme pen ajok. Birta keme Arnam alam nangtum aphan thanlo. Pini nangtum aphan nangkethan. Evangelist atum nangkethan. Reverend atum, Arnam akam keklem atum, palok atum nangtum aphan nangkethan Arnam alam. Halabangso alam pensi nangliphan pejok longtang. Nangli si arju peme te jok longtanglo. Epot kejutdun achethe ke Arnam alam henlo. Alanglisi la kadokave pinchong. Chethe kelongji atovar ke alangli pen chotlo. Chethe kelongji aphan ke alangli pen anchotlo. Jisu Khristo pen anchotlo chethe kelongji aphan ke. Arnam asopo kedo abang aling ke labangso achethe do. Amen. Arnam asopo Hemphu Jisu Khristo kedo abang aling ke labangso achethe do. Arnam asopo kave abang aling ke chethe ave. Arnam asopo Hemphu Jisu Khristo kedo abang aling ke chethe do. Bonta sopo kave abang aling, Jisu Khristo kave abang aling ke chethe ave pusi 1 John angdengpi 5 angdengso 12 along itum aphan thandaklo. Lake neli kipu kali. Bonta lake hastro alam si kipu. Kangthir alam pensi kipu. Arnam alam pensi kipu. Khristo aphan kekroi abang achethe ke kaiketa rengsapverji. Rengsapverji. Kaiketa rengsapverji. Latum ke lang akung. Latum ke lang akung athengpi arong heihei ason. Apor ahut athe pathe. Lapen arvo heihei thi kraikre. Latum keklem aling ta chun. Jisu Khristo kedo atum ke chethe do apotsi. Latum ke jakong do apotsi. Latum ke ahok atovar chini apotsi. Latum ke ahok chini apotsi. Latum ke thi kraikre. Arong kesar seta la lirtirverpo. Lapen ingtangrakpo. Lun 72 angdengso 14. Saru tame ingtangrak. Neli ta sarlo, bonta neli ta ingtangrak lang non amat ke. Pi apot, I have the word of God. Arnam alam neli along do. Chethe alam neli along do. Pini labangso chethe alam si neli nangtum aphan than. Pini labangso chethe alam si nangtum along neli nangpalelo. Just accept the truth. Labangso ahok alam ke dengra chethe nangli along pari cholong tha. Alangli ke lang adung ke-e athengpi ason nangnakpo. Lake lang adong anta angkur peding lapen arni so-o seta pherere. Kesung le vang tha, akhim le vang tha, ajat le vang tha, pi apot lang akung si alangli kedo, pi apot ma Jisu Khristo pulo, ne henlo chethe alang lo. Jisu kedo atum ke chethe alang dolo. Pima la arvo rengseng bom lupo. Lapen arve kejangje aningkan la aningbi ave lapen athe pathethe lapu kalilo. Because you have the living water with you. Jisu ke langlo. Alangliphan kekroi atum an ke, alangli chethe ke kaiketa rengsappo. People, he is life. Jesus, Jisu henlo chethelo. Jisu Khristo along kevang atum an ke kethe ta thithedetpo. People rengsappo. People Jisu amethang amatsi langlo. Arnam ke Arnamlo. Lapen Arnam aning keme o isi longlo. Arnam aning me o. Nangli ke kupchen athengpi nangnak. Phut ekdom kemeso kali. Ke kupchen athengpi nangnak. Nangnak. Nangli athe ke lake Arnam along pensi dolo. Nangtum bokul athengpi arong theklonglo. Bokul athengpi arong dote kupchen langmepik. Neli methang school along ta laso bokul arong dopik. Hadak pen neli langlo. Hau, ba, lirseng, kaiketa lirseng. Arvong juiji, lirseng, abin do, lapen langmepik. Jeremiah 17:8 alongsi laso alam pulo. Latum ke arvong juijilo. Latum ke aning ta bibelo. Hosea angdengpi 14:8 along ta lason athaksi pulo. Arnam along pensi dolo. Lake Arnam along pensi dolo. Kejutdun-e achethe, kachodengdunji, mate kelongdunji aphan akenangji ahe ke kopilo tangte. Nangli kejutdun-e achethe kelongji aphan, nangli kopilo keklemdun nangpo. Po along keleji aphan, sining angsong keleji aphan, Arnam along keleji aphan, kopilo keklem nangpo. Isi, nangli pirthe aphan ke che-odet nangji. Nangli pirthe aphan che-odet nangji. Hini abangke, nangli Khristo aphan akekroi do nangji. Kethom abangke, mane aphan chemathathedet nangji. Mena aphan, nangli methang aphan chemathathedet nangji. Karjong akam klem nangji. Karjong akam heihei si nangli klem nangji. Karjong akam si nangli klem nangji. Arnam aphan chini nangji. You must know God. He is your creator. Nangli nephan kepinchong abang pusi chini nangji. Alangli nephan chethe nangkepi abang chini nangji. Inutpet Arnam lapen nangketoi abang Jisu Khristo aphan ta kachini muchot nangji. Lahelo kejutdun-e achethelo. Achethelo. Kejutsi si karjong achili rik nangji. Karjong achili rik nangji. Pima la ok aning kehang kirik abangke la ok aning kehang pensi kevirsi rotji, rotlongji. Bonta karjong aning kehang kirik abangke karjong aning kehang pensi kejutdun achethe rotlongji. Nangli kirik alinglo. Nangli pini ahok kemesen atovarsi nangli damji ma? Nangli le mathanon. Kirik abang alingsi hala athe heno riklote, athe kehenosi rotlongji. Athe keme kerot, kirik atum an, athe kemesi rotji. Kejutdun achethesi rotji. Tangte Jisu Khristo henlo pulo, ne henlo ahok, ne henlo ahok atovar, ne henlo ahok, lapen ne henlo chethe. Ne pen pete baduta sining hem ringme, Arnam along, kapinchong abang along, nangli le dam un-e. Kachinghon korte lapen kejut atum, pini nangliphan neli thanlo, Jisu ahok atovar alam. Sining kapele damji aluti, lake muthe Jisu Khristo anchotlo. Lasi Jisu Khristo pulo, ne henlo ahok, ne henlo tovar, ahok lapen chethe. Ne pen pete baduta Po along, Arnam along, sining hem ringme, chomrong me, dam un-e, pele dam un-e. Vangnon, korte lapen kejut atum. Nanglitum la kemesen aluti, la kenebot aluti, la ahok atovar, lapen ahok, lapen chethe nangliphan nangkepi un aluti, Hemphu Jisu Khristo aphan dengnon, nangli hirjume pen plengsetpo. Nangli kaiketa, nangli arvong juidetpo. Kesar ahut tame, nangli jakong dopo, nangli lirsengpo, ahirjume pen plengsetpo. Anke nangli kepale nangji adim, nangli baduta nangliphan parayang pakapdun nanglo. Baduta nangliphan tovar nangthondun nanglo. Baduta nangli akaprek aphan kardom nangnelo. Bonta Jisu Khristo aphan joike pen denglote, alanglisi tovarlo, alanglisi ahoklo, alanglisi kejun dia chethelo. Arnam hirjume nangtum along pedonang. Amen.